tugas dari Pak Zikriran. Den alun lai, ah. Patuik lah busuak, alun mandiang lai dah tu. Ndeh, pakak kau lai, Ran. Makasih yo, Riz. Ang iyo lo ganteng lo. Sia ngecek kau rancak, Ran? Deh, alah tu, jan muji-muji Ani lo dah, Riz. Deh, ya Tuhan, saban saya harus maiduik si Rani ko, ya Tuhan. Eh, bro, sudah manga ko? Ngecek-ngecek awak lah, ndak? Duduak lah siko. Iyo, ko Yuga, litak bana. Tadi di rumah masak talua ayam. Talua masak, jadi makannyo lo dek ayam. Ndak jadilah makan lai. Ko si Rani ko dek a ko, Riz? Jadi curhatnyo. Dek faktor P tu mah, Ga. A faktor P tu, Riz? Faktor pakak. Ni jaleh dek Ga. Ndak baa bagai doh. Jan ibo lah ati kalian mancaliak den lai. Paruik den lah litak bana lai. Tasarah kau se lah, Ran. Jadi Pak Zikri majan wak kini ko? Lai, bro, santai tibo e tu. Sorry anak-anak, maaf apak talambek. Iyo, Pak. Kini awak les tambahan yo. Awak sangajo maagiah les ko karano utak kalian masih pakak-pakak lah. Iyo, Pak. Kini cubo kumpuan tugas yang apak agiah di sekolah tadi. Mano tugas yang apak agiah tu? Maaf, Pak, buku wak ilang dimakan anjiang si Yuga, Pak. Wak iyo lo, Pak, buku wak dimakan anjiang lo, Pak. Tu kama anjiang Yuga tu? Anjiang wak mati, Pak, dipijaknyo dek kencek Naruto, Pak. Tu dikameh-kamehan lo dek Goku, Pak. Siap tu disuruah lo dek Sun Wukong, Pak, mancari kitab sucinyo. Anjiang wak palitak, Pak. Tu ndak lo diagiah dek Sun Wukong makan lo, Pak. Tu matinyo lai. Iyolah, semoga anjiang Yuga tanang di alamnyo yo. Iyolah, kalau gitu tahun bisuak se kumpuan tugas tu yo. Rani, Pak, den nak batanyo, Pak. Payah ngecek dek inyo, inyo agak pakak saketek urangnyo. Binguang apak tu yo, namo se nyo kan Yota. Sia yang ngecek apak binguang santa ko? Si Rani, Pak. Woi Rani, pi situ. Dasar guru pakak. Ah, sia lo yang ngecek apak pakak lai ko? Si Rani, Pak. Baru, Pak. Eh, Rani, yo ndak ngarati apak jo Rani doh. Yo, Pak, terima kasih, Pak. Tasarah dek Rani lah. Bisuak tolong buek soal latihan halaman 24 sampai 58. Bisuak dikumpuan, apak ndak nio ado alasan lain doh lah. Yo, Pak. Untuak Rani, tolong kecekan ka inyo yo, kalau ado tugas yo. Lai paham Rani jo tugas bisuak? Jo sapeda, Pak, tapi sapeda Rani sadang batumbok di labuah muko. Yo bialah Rani, tumboklah sapeda tu. Ni nampak kan, jadi kalian sajo yang ngecek ka si Rani beko dih. Oke, Pak. Lah, apak pulang lu yo, bisuak awak sambuang baliak yo. Yo, Pak. Woi, Rani, Rani. Woi, Rani, bisuak ado tugas dari apak, Rani. Ma ado ayam kaki ampek, bodoh. Ado tugas bisuak. Yo baa ka baa, ayam tu kakinyo duo nyo. Kalau ampek kakinyo, ayam ajaib tu. Yo kan, Ga? Ma tau wak, wak lalok. Cubo tulih sajo di karateh, Riz. Apo yang ka bakecekan ka si Rani tu, bia dibaconyo dek si Rani. Kalau den, indak talok maiduik si Rani ko lai doh. Iyolah, Ga. Ko Rani ah. Kalian yo kurang aja yo. Lai ka mungkin den kalian suruah makan karateh ko? Agiahan sajo tulisannyo, bro. Ko Rani ah, baco ko ah. Baa dari tadi kalian sabuik, kalau ado tugas dari Pak Zikri. Antuan sajolah, Ga. Pulang awak lah. Beko gilo lo awak di siko beko. Peklah. Kama kalian lai? Pulang den lai. Tunggu awak samo ah. Eh, alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Ma tugas yang apak agiah patang? Ko, Pak. Yo batua sadonyo, Yuga. Ko punyo awak lo, Pak. Ah, Rani lai batua sadonyo. Makasih, Pak. Tumben Rani lai mandanga ko. Bagus, batua kalian sadonyo. Ndak nyasa Bapak mangajan kalian doh. Pak, wak talambek. Baa dek lambek, Aris? Pesawat wak kaconyo pacah, Pak. Tapaso wak balari kamari. Ado sajo alasan anak ko. Ko tugas wak, Pak. Lah talambek, ndak buliah lai doh. Lah batanggang wak, Pak, mambuek tugas ko, Pak. Ma tahu Pak, ndak urusan Pak lai doh. Dasar guru biadab, den kutuaknyo jadi pakak beko lai. Lah mulai palawan ang kini yo. Hehehe, ndak jadi wak kutuak doh, Pak. Batalkan kutukan tu, Pak. Ma tugas ang tu lah. Tapi ang ndak buliah duduak doh lah. Ndeh, Pak, kaki wak sakik, Pak. Wak cak cakak dari Rasa Bleng tadi, Pak. Tu kaki wak kanai kapak 212, Pak. Sakik bana, Pak. Jan banyak jo alasan, tagak se lah. Deh, iyo bana, Pak. Kaki wak sakik, Pak. Nio dikaluan dari les Apak lai? Ndak, Pak. Makasih yo, Pak, lah nyuruah awak tagak. Samo-samo, tagak se lah di situ. Tema hari ko, awak baraja tentang menjaga kelestarian energi adalah kewajiban bersama. Setelah beraktivitas, biasanya. Woi Aris, liang paratian Apak ndak? Ndak ang se lah jadi guru lai lah. Tadi, Pak, bia awak yang jadi guru. Tagak lah kamari ya. Kini Apak Aris yang jadi guru lai lah. Jadi, Pak. Jadi. Kalian sadonyo buliah pulang. Hore! Yo ndak ado utang dio, ado nak nio maja ang lai doh. Nak lai, Pak. Dadah, Pak. Dasar murid cilako ang yo.